Zina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani konse kumene mulili amene mukutimvesera pa programu yathu yati yankuleni Ambuye. Lelo ndi siku loweruka mulungu oyamba nyengo ya Lent. Mau oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomo mutu 26 ndi 16 mpaka 19. Amene akutiwerengera mau oyamba ndi Mike Manyungwa kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mau amtengo wabwino akuchokera mu mtengo wabwino wa Mateyo woyera mutu 5 ndi 43 mpaka 48. Amene akutiwerengera mau amtenga wabwino komanso kutigawira mau ndi Reverend Father Meshach Banda, a Capuchin Franciscan kuchokera ku St. Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mau oyamba. Mau ambuku la Deuteronomo. Chauta mulungu wanu akukulamulani lero lino kuti mumvere malangizo ndi malamulo ake. Tsono muamveredi ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse. Lero mwadziwa chauta kuti ndi mulungu wanu. Mwalonjeza kumvera iyeyo, kusunga malangizo ndi malamulo ake, ndi kuchita zonse zimene adakulamulirani. Lero chauta wakulandirani ngati anthu ake, monga momwe adakulonjezerani, malingana kusunga malamulo ake onse. Motero, pa matamando, pa mbiri ndi pa ulemerero, azakukwezani kupambana mitundu ina yonse ya anthu imene adayilenga, ndipo mudzakhala anthu ake oyera mtima monga momwe adalonjezera. Mau a Ambuye. Ambuye akale nanu, akalenso ndi mzimu wanu. Mau amtenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti ukonde mnzako ndi kudana ndi mdani wako. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti muzikonda adani anu, ndipo muziwapempherera amene amakuzunzani. Mukatero mudzakaladi ana a Atate anu amene ali kumwamba. Paja iwo amawalisa dzuwa lawo pa anthu abwino ndi pa anthu oyipa omwe, ndipo amagwesera mvula anthu olungama ndi osalungama omwe. Ngati mukonda okawo amene amakukondani, mungalandire mphotho yanji? Kodi suja ngakale okomesa msonkho amachita chimozimozi? Ndipo ngati mupasa moni abale anu okha, mwachitapo chiyani pamenepo choposa ena? Kodi suja ngakale akunja amachita chimozimozi? Chifukwa chake, monga Atate anu akumwamba ali abwino koteratu, inunso mukale abwino koteratu. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Siku la lero, abale ndi alongo, tikupitirizabe ndi nkani yokululuka. Kukululukira adani atu. Ni maganizo anga nimaona mene Simon Petro adafunsira Ambuye Yesu Kristu kuti Ambuye kodi ndingakululukire kangati mbale wanga
ndimaona ine pa maganizo anga kuti Petro analakwisa pang'ono. Chifukwa chani? Chifukwa sindife chabe amene timakululukira anzatu, koma anzatu nawo amatikululukira. Chifukwa ife tonse ndife ofoka. Ndiye lero Ambuye Yesu Kristo akutiphunzitsa kuti kukululukira anzatu kapena kukululuka ndikofunikira kwambiri. Chifukwa ifenso poyamba anzatu amatikululukira. Ndiponso pakati patu tioneranso chisanzo cha Mulungu. Kuti Mulungu amawalisa zuwa pa anthu onse. Ndiye kuti Mulungu kwa ife ngakale tikale ochimwa bwanje alibe udani nafe, amatifunira zabwino. Kodi timaziwa bwanje pa moyo watu kuti muntu tamukululukira. Timaziwa tikamamufunira muntu uja zabwino. Ndiye njira imozi imene timaziwirapo kuti muntu uja anachoka pa anthu amene ndimawerenga ngati adani yanga. Ndiye muntu ngati sitimfunira zabwino, ndiye kuti simuzatu ayi. Ndiye siku la lero Ambuye Yesu Kristo afuna kutiphunzitsa zimenezo. Kukululuka kusakale kwa pakamwa chabe, koma ndi machitidwe athu. Maka poonesa chisanzo chabwino kwa muntu uja amene anali mudani watu kapena sitinali kugurizana naye maganizo, machitidwe, kumuonesa mutima wabwino, kumufunira zabwino. Ndiponso timaonanso kawiri tikadana ndi muntu. Nthawi zina popanda chifukwa ngakale. Chifukwa cha zimene tinamva kwa ena, timafuna kuti muntu uja tizikoka nkani ija anthu onse aziko lapansi asamukonde. Koma Mulungu sali choncho. Chifukwa chani? Chifukwa Mulungu amakonda anthu onse. Ifenso tiyenera kukonda anthu onse. Zona nthawi zina anthu angachite china chimene sichitikondweresa, koma chimenecho chisakale ndiye final kuti basi talekana naye muntu uja. Ndiponso Ambuye Yesu Kristo akutiphunzitsanso kuti tizipempherera anthu amene timadana nawo. Chifukwa chani? Chifukwa Ambuye Yesu Kristo amaziwa kuti kukululuka si chinthu chapafupi. Si chinthu tingati kukululukira anzatu chabe pokapo pamene tayika Mulungu pasogolo. Chifukwa Mulungu ndi amene amatipasa mphamvu zokululukira anzatu, zoona ubwino uli mwa ena. Mulungu ndi amene amatisegula maso amenewo. Chifukwa pamene tadana ndi muntu tiziwenso kuti tizasowa mpaso zimene zili mu muntu uja. Chifukwa tizafuna kumumvesera zimene akulankhula. Ndiye tikachita zimenezo tikusowanso madaliso. Tizataya madaliso ambiri pa moyo watu. Ndiye siku la lero Ambuye Yesu Kristo afuna kutiphunzitsa kuti ngakale kupereka moni zimaonesa chikondi chathu kwa ena. Ndiye tisapereke moni wapakamwa chabe, koma moni umeneo uzichoka mu mutima mwathu kuti tizionesa chikondi chimene tili nacho kwa anthu ena. Ndiponso tikumbukire kuti Atate athu nawo akumwamba amatipirira muzambiri. Moyo watu wa siku ndi siku paziko lapansi pano ndikupirirana. Makomo tikuona kuti anthu salankhulana miezi, zaka, masiku. Chifukwa cha kanthu kang'ono kamene kawalekanisa. Ndiye ngakale tili anthu opempera, mapempero athu sangamveke kwa Mulungu. Chifukwa Mulungu amafuna anthu amene akukondana. Ndiye chifukwa chake amatiphunzitsa kuti pamene pali awiri kapena atatu asonkhana mu dzina langa, inenso ndilipo pakati pawo. Kusonkhana mu dzina la Ambuye kumatanthauza chani? Kukhala ndi mtima umodzi. Ngakale ndife wosiyana koma mtima umodzi, kugwirizana ndi kuchitirana zabwino. Pa nyengo ino ya Lenti tiyeni tiyesese abale ndi alongo kuchitira anzathu zabwino, kuwapempherera. Amene timalepera kuwapempherera, kuwafunira zabwino, ndiye kuti ndi adani athu. Tikadakali ndi zina mu mitima mwathu zimene zimatiresa kuchita zimenezo. Tiyeni tipemphere pa nyengo ino ya Lenti kuti Ambuye Mulungu atidalise ndi mpaso ya chikondi, kuti
tizifunira anzatu zabwino ndiponso tisakale ndi adani pakati patu. Tizikululukira anzatu zofoka zawo monga momwe Ambuye amatikululukira. Ambuye akale nanu.